Demain dans nos frigidaires des concepts publicitaires. Demain dans mon frigidaire ta gueule après son footing. Il fait toujours nuit. Tomber devant soi, dans soi, s'extirper du poing. Et planter le dans le devant, là, planter le dans devant. La moisson fade du devant. Ces produits congelés qui bégayent. Ça sort, ça sort, ça sort, ça coule, ça vaut rien. C'est bon, c'est ignoble. C'est bon, c'est ignoble, c'est bon. Maintenant ça sort, c'est ignoble. Ça sort, ça vaut rien, c'est bon. Ça vaut rien, ça sort, c'est ignoble. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Produire du nul, un état stationnaire, une stase intellectuelle, un mouton, une poussière. La guerre dans l'homme, la guerre dans chien. La guerre jaune en guerre d'où ça vient. Eh bien, quoi faire avec chien? Quoi faire avec l'homme? Sortir de l'homme, sortir la bête. Eh bien, quoi faire avec l'homme? Sortir de l'homme, sortir la bête. Eh bien, quoi faire avec l'homme? Et quels sont? Quoi faire avec l'homme? Quels sont? Ce matin même, j'ai inventé une bombe qui va faire sauter la planète tout entière. C'est une invention toute simple. Personne n'y avait encore pensé. Pourtant, c'était très simple à faire. J'ai fait ça dans ma cuisine, juste sur ma table en formica. Une bombe toute bête, et rien de plus simple pour la manœuvrer. Il y a juste un gros bouton avec marqué dessus « Boum !» On appuie et la planète vole en éclats. La planète tout entière, je dis bien. Ce matin, je me lève, hop, j'invente la petite bombe révolutionnaire en 5 minutes sur le coin de ma table en formica. Personne n'y avait encore jamais pensé jusqu'à ce jour. Certains avaient échafaudé quelques plans surgis de vagues idées, d'autres touchaient presque au but, puis s'en éloignaient rapidement. Un nombre incalculable de savants se sont penchés sur la manière dont on pourrait faire péter la planète en un seul coup. Mais personne n'a vraiment réussi à développer l'outil qu'il fallait pour la faire exploser. Déjà parce qu'un nombre incalculable de savants n'imaginaient même pas que c'était possible, que ça resterait définitivement du domaine du rêve, alors qu'il suffisait de se pencher un petit peu sur le problème et de trouver la solution. Une solution vraiment toute bête, c'est si simple. Et pourtant, personne, je dis bien, personne n'y a jamais pensé jusqu'à ce jour. Alors que c'est vraiment tout bête. Il suffisait juste d'y penser. Du coup, maintenant, dès que l'envie me prendra de tout faire péter, j'appuierai sur boum et j'enverrai valser la planète dans l'espace. Toute la planète réduite en miettes, plus de plantes, plus d'animaux et plus d'humains, terminé, juste avec l'engin que j'ai inventé ce matin sur la table en formica de ma cuisine. Il ne reste plus qu'à prendre en otage tout le monde, tous les peuples, tous les animaux, toutes les plantes, ou sinon, je fais tout péter. Admirer cette bête. Moi-même, moignon, moi moindre, moi de moisi, moi sénéri, moi tirame, moi arame, moissonne. J'ai des moirages, moi. J'ai des moirages plein les yeux. Je me suis moyé méthodiquement le migre à moi, mille-moi, monsieur Métro. Moitié moindre cessation, sérace, nion, moi, persurant, ça de saisie, sentir son moineau, nion, métru-moi. Meute mino, mille mois, métal serrère, rara, moissonné. Je me suis moyé mousque au menton et je vais munir moi, haut. Mobile moche, monsieur mutile de toute sa morve, mitraille la misère et mine son molleton, moque ma morale de mulot et musique mes mycoses. Moi, oh, voulez voir que voulez voir, mort, moqué, molesté, et moi, oh, monsieur Mondaire, langue-pied dans le ventre. Mot a dit, mot a une scie, mot a ainsi,
Moa ainsi se perd. Moa, moi trouve pas. Très tôt, ils apprennent à Moa à devenir une machine à fabriquer les meilleures phrases sur Moa. À l'issue de cet apprentissage, Moa devient rapidement puissant, vague et écœurant. C'est ici que commence Moa, que rien ne sauve, surtout pas les êtres qu'il colonise. Moa souffre d'un affaissement progressif du sens, stérile et agréable. Mo pense comme un fou, l'imagination fragile, les oreilles dans le cou. Qu'est-ce qu'une pointe de plaisir dans ce qui est ma chienne et machine. Bonsoir morgue et murmure. Bonsoir les murs, les mutiques et la pendaison par moufle. Moi j'ai des moirages. Je mouline de la poire pour maintenir la subordination de mes conjonctions au verbe moisir et tout ce qui pourrait être déterminé comme miette et intermiette. Et ce n'est pas une pensée d'esthète. Un fiasco et de la mitraille pour exister vite. Admirez cette bête. On a beau dire, on a beau produire certains effets, on reste un gros corps, sans rôle précis, à part se propager, du côté de la mort du mot. Un jour, j'ai rencontré un jour et je me suis vu, j'ai vu une tête et c'était moi. Je savais qu'en me voyant, je verrais une tête et que ça serait moi et que je serais enfin devant l'idée de la rencontre et pourrais enfin me dire et me savoir. Je suis enfin ici avec la tête et j'ai une conversation. C'est aujourd'hui le bon jour pour se voir enfin et se dire je peux enfin me voir. Je me vois, je vois le voir de ma vue, je la vois voir. La vue me voit la voir enfin, je vais en voir avec je vois qui voit le voit et qui lui dit qui va et pour tout savoir, il va se savoir, que va-t-il faire, il voit le moi. Il lui dit bonjour, moi, comment tu vas, moi, tu as pris du bon temps, tu dis à moi, tu as fait quoi de toi, le toi de moi a pris du bon temps, tu dis à moi le temps de se dire et je peux me répéter comme ça, en moi le temps de me dire et de me répéter en moi, je me répète en moi, je suis le répété, celui qui se redit en lui tous les jours, il se dit lui et je peux me dire à moi, je peux avoir les mots peuvent me dire, ils peuvent être à moi et moi, ils peuvent me dire les moi, avec les mots, ils peuvent sortir de moi à moi et vice versa, je peux engager une conversation avec les mots ou avec moi, on peut essayer de se dire, on a la possibilité d'être avec les mots ou d'être avec soi et de faire marcher le tout en même temps, on peut essayer de se voir, on voit le soi en les mots en même temps ou avec les mots seulement ou avec les yeux et les mots, les mains peuvent se toucher, on peut se rencontrer avec les mots ou avec les mains ou avec les yeux peuvent toucher les mains ou peuvent être avec les mots, les yeux voient les mots, toute la tête peut voir avec les yeux ou avec les mains aussi, on peut toucher la tête, on peut la rencontrer aussi, on est proche de sa tête et on peut la prendre, on peut mettre sa tête sur sa tête, on peut avoir des paroles avec elle, on peut échanger des choses, on peut la taper, on tape la tête, ça sonne comme quand on tape dans la tête, ça se met à sonner comme quand on tape sur un pylône et que ça fait pouf, quand on pilonne ma tête avec mes mains et que ça sonne et quand on tape sur un pylône et que ça fait pouf, moi j'ai l'impression de faire pouf sur ma tête, quand ma tête est devenue un pylône et que je peux enfin faire une tête qui est pleinement pof, qui est pleinement pylône et que je peux pilonner le pylône à ma guise, et je peux ne pas faire pof et avoir des mots, on peut s'échanger des mots et des idées, on peut se rencontrer à notre guise et avoir du respect. J'ai beaucoup de respect pour ma tête, je sais qu'elle fait ce qu'elle peut tous les jours, elle est ce qu'elle est tous les jours, elle ne change pas, elle est toujours comme ça, comme un poteau qui tourne, ou c'est moi le poteau, c'est moi qui tourne autour de la tête, ou c'est elle, c'est la tête qui est le poteau et c'est moi qui tourne autour. Les soubresauts de ma langue qui grelotte se soulèvent, claque, fume, pense mal, dit mal, tant se soulève, bondit, choc d'elle sourd, claque, fume, cloche, crache, passe solide, sourde, peste rétrécie. Bon, chaque jour, ciel, joie, monde, chaque jour, ciel sous la peau sourde, cloche, tant emporté, perdu, terrible, craque, bondit, claque, éclate, craque, obstiné, rate, gratte, s'arrache la gorge, gémit, claque, terrible, odeur, racle, claque, s'égoutte, soleil, tant bondit. Depuis ce jour tant fini où le froid est venu tout arrêter, sec, bouche bouche douloureuse, brûle, tant fuite, tant bondit, sourd, craque, lutte, sonne, fuite, l'horizon si vite te toucher, te renverser tant, cligne, fini le mot peste, tant bondit depuis ce jour, craque, lutte, sourd, bon choc d'elle peste rétrécie, tant fume, seul peste, tant libre, seul peste, choc d'elle rouille, tant bondit, rouille, tombe étoilé, craque, ventre à terre, bondit, choc d'elle, tant douloureux, pointu, tant le monde, tant rêvé depuis ce jour, tant rien, tant le monde seul, sans rien battant, le monde beau, tant rêvé, gober le monde enfumé depuis ce jour où tout s'est mis à hurler, revêche dure, à jeter, à casser, à se courber,
En cadence les pas, s'énerve les pas, tant bondir sans rien apercevoir, sauf une douleur à bout de force sur la langue. Tant rit la fille, claque la gorge roule. Tant la fille pâle, déployée noire, loin partout à tes pieds, dans l'herbe à ta maison. Tant ricane tout enveloppé de son œil bleu. Tant bleu la fille fracassée jusqu'en dans tes profondeurs, couchée dans la merde. Si vite te toucher, te renverser tant, finit le mot. S'allume les bras pendus, pousse tant les ailes, la respiration. L'articulation de l'eau dans ta respiration. Le goût puissant de la peau collée, martelée, tant s'écroule la peau désespérée, tant s'écroule la peau de bête, tant respire jusqu'à toi, s'écoule immense, sinistre tant depuis tant de temps, durement avec peine tant de mots roulant perdus. Ici, c'est le top. On est au top ici. Et même plus loin. On va plus loin que le top. Et le top, c'est pas que le bout de son nez. Déjà, le top, c'est plus loin que le bout de son nez. Mais nous, on va au-delà même. On prend les devants. Au-delà du top, on est prêt à aller seulement. Faut se méfier un peu au-delà du top. Il faut vraiment se méfier. On est au-delà du top, mais on sait pas ce que c'est. On sait pas ce que c'est au-delà du top. C'est vraiment pour les initiés. Faut faire gaffe. Faut faire gaffe avec l'au-delà du top. C'est pas n'importe qui peut se targuer d'aller au-delà du top. Déjà le top, c'est pas pour n'importe quel clampin, mais au-delà de ça, au-delà du top, on sait pas ce qui se trame, il faut rester sur ses gardes, au-delà du top. On sait pas sur quoi on peut tomber sur un bec, au-delà du top. On peut facilement tomber sur un bec, au-delà du top. Et c'est plus gérable à partir de là, à partir de l'au-delà du top. C'est plus gérable si on tombe sur un bec. Le truc, il fait tchoum tchoum, je mets un couteau dans sa tête fait clac clac. Après, je récupère les couteaux. Après, tu vois, tu fais ch'toum, le couteau, djoum. Et là, c'est trop cool. Dans le dernier samouraï, t'es tout seul contre 4. Il y en a un qui se relève comme ça, ch'toum, et comme ça, doum doum doum. La tête qui tombe dans les escaliers égale la tête qui saute dans les escaliers. Et le dernier samouraï, il est pas mort. Il est retombé au pillage. Et l'autre, attention, ch'ta, l'autre, jonging, ah, comme un frisbee. Et la fille, 8 tombent autour d'elle. Putain, c'est trop rapide. Elle se retourne les 8 gars. Elle a que son sabre. Et tu vois, Ch'tong, l'autre, il s'en est pris 10 de balles. Il était toujours pas mort. T'aurais vu? Tu le vois tout découpé en rondelles. Le samouraï, shling, shling, chouah, shlac, shlac, toujours pas mort. La rondelle, shlac. T'aurais vu? La rondelle, chou, chou. Coup de sabre mortel. Et la fille toute seule, elle se retourne et le gars derrière, chla. Le gars, l'autre, boum, chla, ah. L'autre, tchoum, tchoum, bou, bou, shlac. Et puis, ro, la tête qui saute dans l'escalier. Je dois réfléchir. Nous devons réfléchir. Nous devons réfléchir à la suite, réfléchir. Nous devons respirer fort la suite et ne pas sombrer dans la suite. Ne pas se croire mort à la longue. À la longue, la suite et le dégoût de la suite qu'on ne peut pas lire. Nous devons réfléchir à la suite qu'on ne peut pas lire. La suite sans forme. Le grand gel de la suite raide. Apporte-moi une bière, bordel. La suite pas claire qui bat dans nos crânes. Et moi, je te le dis, cette suite, cette lèpre, cette suite fera place nette. La suite, cet océan, fera place nette dans nos crânes. Et il y fera si froid qu'on regrettera même, jusqu'à ces jours où l'on était malheureux, sans suite aucune, avec nos grandes plaintes au fond de nous, balanciers d'amertume. Nous devons élaborer une suite qui va déchirer nos grandes dents inquiètes, une suite qui va se planter dans tout, jusqu'au fond de la glace, jusqu'au fond de la peine, jusqu'au fond du monstre, jusqu'au fond des choses mortes. Et cette suite sera un mouvement seul contre tout, et un mouvement qui contre tout voudra rentrer dans la grande peau du grand tout. Nous devons réfléchir à la suite. Comment est-ce qu'on l'appelle cette suite? Comment on dit déjà? Apporte-moi une bière, bordel. L'instant est grave. Regarde-le bien, ce couillon. Bien sûr qu'il est grave. C'est un instant à 100 € et 3 bouteilles de whisky. À force d'aller se faire foutre tous les jours résigné gaiement, il est devenu hargneux et il rigole beaucoup moins. D'où l'importance de réfléchir soigneusement à cette suite. Il faut essayer. Il faudrait imaginer cette suite un peu comme une grosse mamelle. Et l'on viendrait tous s'entasser contre cette grosse mamelle. Et l'on sentirait soudain tout notre sang et tous nos muscles tressaillir. Et l'on tremblerait comme des biches.
On s'en ficherait de ce qu'il y a au-dedans. On s'en ficherait de ce qui descend et remonte, puis descend et remonte, et perce la surface du monde fraîchement tué. Nos lèvres avanceraient sur le bout des poings, nos lèvres mouilleraient en direction des mamelles de cette truie de suite que j'ai toujours cru décerveler, sportive et hygiénique, à laquelle je n'ai jamais accordé aucune importance, car cette suite était le parti de la mort. On peut libérer la suite de sa vacuité, on peut investir la suite, on peut dépasser la suite sans forcément devenir une suite de problèmes. On peut bien sûr mourir des suites de la suite, mais nous n'allons pas faire cette erreur de nous suivre et de nous éloigner et d'y laisser notre peau et d'y retourner encore et de nous remettre à tomber et de remettre debout nos têtes trouées et de nous éterniser, allant toujours aspirer par la suite. Nous allons nous soigner la suite, nous allons nous soigner l'espérance, nous allons faire de la suite une société vivante qui se préoccupe de l'espérance d'une suite. Et sans attendre, on pourrait bien se remettre à tomber tous les jours et toutes les nuits comme de grosses gouttes et faire disjoncter l'air paisible, faire disjoncter ce qui domine, disjoncter en nous demandant pourquoi la suite, cette boucherie serre les poings, et ta beauté convulsive, et ton vertige comprimé, et ta bombe cuite, je leur casse la tête. Moi, je suis prête à être saisie par la suite, à macérer, à grouiller, à puer. Je prends bien mon temps pour me parler. Jamais je n'accepterai d'être repéré et repéré. Jamais je n'accepterai d'être repéré et repéré pire et repéré plus rien. Pire de rien et repéré pire, t'es pire de rien. Pire de rien papa, pire, t'es pas de rien, oh bourre, Je suis enfin devenu débile. Je me mets à penser à des choses nouvelles. Débile. Au paradis des aseptisés jaunes et graisseux, tous les subtils chocs de la haine se mettent à fondre et leur puanteur est sublime. J'ai perdu mon andouille. J'écris de l'écrit sur l'écrit. Je suis enfin devenu débile. J'étais programmé pour l'andouille, drogué à la contagion de l'andouille. Dieu merci, je suis enfin devenu débile. L'andouille rayonnait dans ma vie, débitait son paquet de sensations glacées, culturellement organisées. Maintenant, je n'ai plus d'andouille, ni d'avenir, ni de passé, parce que je n'ai plus d'andouille. J'ai crevé l'andouille, j'ai perdu mon andouille, ma grande langue a englouti l'andouille. J'ai décidé d'involuer, de m'évaporer, de faire pousser des racines dans ma tête. Je me cogne, je me tabasse, les ennuis commencent, je pense, je prononce des mots avec ma grosse bouche. Il me montre du doigt. Rien, je pense. Mon crâne, les ennuis commencent. Il me montre du doigt, rien, je n'ai rien fait, il me montre du doigt, je n'ai rien fait, j'ai pensé d'abord et j'ai ordonné les pensées avec des mots, j'ai prononcé des mots que j'avais pensés d'une certaine façon, des mots abstraits, j'ai prononcé des mots abstraits, j'ai prononcé des mots que j'ai noués, puis collés en travers de ma belle gueule, la belle gueule, ce type de constat aménagé dans l'espace toast peu élargi de l'homme ordinaire, le concept de la belle gueule, on dit ça. J'avais une belle petite gueule. Je suis avec mon cerveau. Je suis avec moi dedans le cerveau. Le cerveau me sert pour penser. Je me pense en me servant de ma tête. Je bouge mes jambes lorsque je me mets à penser qu'il faut que je me bouge. Que je bouge le bas de moi. Quand je bouge le bas, c'est le haut qui dit de bouger.
Bouge ton bas, dit le haut. Il pense pour moi en bas. Le moi en bas pense moins. Il est commandé, le commandant de moi et ma tête. C'est le commandant du bas et aussi le commandant du haut. Ma pensée commande. C'est elle qui décide si je fais encore le fou ou si je me calme. Si je m'énerve, c'est sa faute. Ma pauvre tête. Ma pensée est dans la faute perpétuelle. La tête est la faute de l'homme. Ma pauvre tête, dit le pauvre homme. C'est elle qui traduit l'homme. Elle le traduit non plus en bête, mais en idiot. Et c'est l'idiot qui réinvente la bête. Quand l'homme est débordé, il agite son corps pour que ça fasse plus de déborder encore. Quand l'homme court après perdu, c'est là qu'il rejoue l'animal. Mais en plus inutile, c'est l'inutile qui rend l'homme. Et l'inutile comble sa bête. Mais la bête est le comble de l'homme, tandis que l'inutile n'est pas le comble de la bête. L'homme s'agite, il s'éparpille, il ne sait plus où donner de la tête. Il est comme le singe avec les documents sous le bras et qui va chercher un tampon. Il est l'animal en vraie déperdition. Sa déperdition est son honneur. Il faut qu'il sauve sa peau. Pour ça, il lui faut le cerveau. Il est avec son cerveau comme un campate. Il sait qu'il peut compter sur sa pensée qui ne sait pas. Sa tête qui dit tout comment il faut faire dans la vie. Il est comme le pan à pousser un caddie. Il sait qu'il peut compter sur elle. Il comptera pas sur le caddie. Il est bon qu'à penser, pas le caddie. C'est lui qui est bon qu'à rien. Et surtout qu'à penser. C'est l'homme en cerveau. L'homme en être dedans sa tête. L'homme qui se fait pousser le cerveau en lui. C'est lui qui pousse dedans et qui pousse dedans son être pour que ça pense. Et pour que ça pense, faut que ça pousse. Et c'est l'idée qui germe. Je tombe moi-même dans le panneau de la pensée qui sert dans l'être, qui germe dans les panneaux de pensée. On est servi, c'est la pensée qui germe un homme ou bien qui le pourrit. L'homme tout germé de lui est un homme pourri de pensée, ou c'est l'idée du lui qui pousse et qui pourrit la vie. C'est la poussée du moi qui meurt dans l'œuf de la pensée pourrie. On ne sait plus trop, on ne sait plus qui a commencé à pourrir l'autre, on sait seulement qu'on ne sait plus. Quand on y réfléchit plus, ça danse tout seul et ça pense seulement pour soi. On sait seulement qu'on peut compter que sur la tête pour ça, jusqu'à ce qu'on perde la boule. Après qu'on a perdu le cerveau, on ne marche plus de la même façon, on est tout retourné, on retourne à la bête, on est vraiment dans le soi recroquevillé, on est dans le dehors, à chercher de la nourriture, on renifle, on est un chien, on pisse contre les murs, on n'a plus besoin de savoir où sont passées les ampoules, on voit clair en pleine nuit, on chante tout le temps, on est un petit peu comme mort, on a de la baffe et puis du sang partout, on glisse, on va dans un petit trou, on voit tout le petit trou, on est lui-même, en nous, le petit trou, on est nous en lui-même, on est son nom, le petit trou, on est le petit trou vivant, dans le dedans tout mort de nous, le petit trou veut aller dehors, il veut vivre les dehors, il veut multiplier son dedans dehors, il veut retourner à la boule, il veut baver en boule, et puis en petit trou, il veut baver de tous les petits trous du monde, du petit monde en lui, il veut devenir le grand de tous les petits trous du monde qu'il y a en lui. Et pendant ce temps-là, sans réflexion, tu te tords, tripes, t'écroules, la trique intacte, hors de la vie aux épaules, broie ton mal, tu existes. Montant la colère, tord à droite, terre à tourne, nuque à chaîne, et pendant ce temps-là, pute de mort, tu gonfles tes muscles. Colère vague à rien dire, le cadavre soir gris, l'incendie goutte immobile, tu existes. Suffoque sous les coups du grand-père dans cette ville propre où l'on ne dit pas deux mots que l'on écrase sur place. Et pendant ce temps-là, bloqué tout gros que tu sues à l'heure dont tu bouffes l'histoire, au boulot, couillon sans langue qui saute bleu épaisse, claque grise énorme, blessure dans le front. Et pendant ce temps-là, virevolte ta chair en criant pas un bruit, figure noire, poule à pensée bleue, danse, pleure, gagne, coupe, rigole, bègue. Pas lourd, sacré douleur, long souffle, tu existes. Et pendant ce temps-là, sortit la voix d'homme du rêve gris et lent où l'on cesse couché dans la bouche bidon à dormir debout devant soi, vieux et perdu, fermé comme un pli écorché, l'air de ta bouche, l'air que tu rugis, l'air que tu respires, que je ramasse aux genoux, l'air de ta bouche dressée à bout, coule qui feu sort fou me poursuit, l'air de ta bouche qui m'inonde, l'air de ta bouche gros et long sec qui m'empoigne violet, que je guette à suer, qui vient de là-haut, le fameux l'air de ta bouche tout le long de ma vie à n'enfaucher le grand souffle, soudé à ma nuit que j'ajoute à mes mots, au jour qui se lève à soi-même que je tais, à ne rien justifier, l'air de ta bouche, le seul endroit possible. Et pendant ce temps-là, tu existes contre ma peau, roule dans mes yeux, ton beau ventre lilas dans mon nez, tes jambes l'écume. Pendant ce temps-là tourbillonne pure, sous ton petit visage pointu, qui renifle, petit gravier, brin d'herbe, grain de sable, coquelicot, à se remplir au goût de l'air de ta bouche, l'air que tu respires, l'air tiède qui fuse, pointe et pique depuis ta bouche, l'air comme une gifle qui frappe nerveux, l'air de ta bouche qui vole droit cinglant, va, revient têtu, le sang dans l'air de ta bouche au dehors qui rit clair, la terre glissante au fond de ta bouche qui
qui ignore le dehors, la terre dans ta bouche qui expulse les bonnes paroles, l'histoire serrée sous les dents de la terre dans ta bouche, tes lèvres qui s'usent de la longue maladie ordinaire, de l'air de ta bouche rouge et rageux de vivre, l'air de ta bouche bien dur, gros et droit, l'air de ta bouche le seul endroit possible, l'air de ta bouche que parfois l'on voudra voir crever. L'air de ta bouche qui rit, ne sachant exactement de quoi il s'agit au dehors. L'air de ta bouche, le seul endroit possible où je me fixe pour de bon, redevenue vivante. L'air de ta bouche où j'engouffre mon corps estropié, où je m'enroule. L'air de ta bouche, le seul endroit possible à s'arracher de l'envie sous terre et se remplir au goût de l'air de ta bouche. L'air que tu respires, le seul endroit possible, quittant mes os perçants et tombant dans l'air de ta bouche, au goût de grands jours de printemps, hurlant un bon moment sous ta joue bouillonnante, à réveiller le nœud où s'attrape sourd. Les hurlements pleurent des vivants, 3 sous 6 francs le sang-froid. Et pendant ce temps-là, le bruit de ma chute dans l'air de ta bouche, tandis que ma peau tremble, avance, tombe, dans l'air chaud et lourd de ta bouche qui va et vient violemment contre quelque chose pas possible, que pas possible je ne peux plus tous les jours dire, et qui disparaît inondé par moments, quelque chose à moitié disparu, qui discute point vide, avance toujours, fantôme de la peau de la tête, tout mort debout à la fin. J'ai senti le coup d'à rien dire mieux que j'irai jurer point te chercher à finir vivante, et d'ici encore respirer dans ta gorge et te chercher, l'ivresse du sang roulé dans ma chair, et du son au ras de la tête et du son auquel du bout du monde de la houle, au reste la chien, et du son n'en découdras-tu mort, tu existes le seul endroit possible. Je reste un bon moment comme ça, mon rêve logé dans l'histoire, englouti dans la terre gonflée d'eau, mes 2 yeux luisants, mon nez et ma tête, mes membres agglutinés, dans l'air de ta bouche que tu portes jour après jour au plus loin, mon corps dans ta bouche que tu gardes avec toi, que tu emportes au loin, la musique de ma tête qui tourne dans l'air saoul de ta bouche cousue, mon histoire qui s'en mêle à l'histoire de la terre sous tes dents, ma cervelle qui embrase ta langue, le grand morceau d'air brûlant que tu emportes là-bas, très loin, là-haut, l'air de ta bouche qui m'enveloppe et me fait partir en flèche dans le ciel, les kilos de rire, de cris et de silence dans lesquels je me vautre, l'air de ta bouche, le seul endroit possible, l'air où je me roule, le sol sous tes dents, où je m'enfuis, où je marche sans bruit, où je revis, mon corps tout entier logé dans l'air de ta bouche, mon corps tout entier qui mange la terre dans ta bouche, moi la bête dans ta bouche courbée sous tes dents, la viande chaude qui rugit dans l'air de ta bouche, pendue sous le ciel, couverte d'herbe, la voix du vent, de la montagne dans ta bouche, le chant des pierres, le bruit des feuilles sèches, la pluie qui pleure dans ta bouche bonne, l'air sorti de toi qui gronde depuis si longtemps, l'air épais et blanc, la tache blanche et le bruit léger de l'air de ta bouche, l'air sorti de toi sur terre assis, qui ne cesse de sourire avant de foutre le camp, l'air sorti de toi, les mots qui passent chauds, tremblants, comme le brouillard dans l'air sorti de toi resté en moi, l'air sorti de toi qui te vide le cœur, la terre et les eaux brisées, le flanc rouge des collines, la bouche ouverte des hommes par terre sorti de toi, l'air de ta bouche, l'air sorti de toi, le fruit de nos entrailles, moins que rien parmi les hommes qui va tenir debout, stupéfait et foudroyé, debout dans l'inhumain, debout l'air sorti de toi, fils de rien, debout l'air sorti de toi, frère de l'homme, l'air sorti de toi, inouï minéral, végétal et animal, hommes, bêtes et arbres, qui bondit et sursaute, l'air de ta bouche sublime, l'air, le murmure sorti de toi, l'écume du murmure dans ta bouche fatiguée, l'air de ta bouche qui hurle sorti de toi, l'air de ta bouche devenu fou, qui coule de haut en bas en moi, le bruit, chaque soubresaut de l'air dans ta bouche, le bruit de ma vie dans les détonations de l'air de ta bouche, qui humilie les vainqueurs, l'air de ta bouche qui délivre ce qui vit, l'air de ta bouche sans borne, où se joue ma liberté, l'air de ta bouche immense où je redeviens un homme, l'air de ta bouche, l'éclatement d'un silence innombrable, l'écroulement de la cruauté, l'organisation d'un rêve infini, l'air de ta bouche, le seul endroit possible où relever la tête. Ça s'entasse. Une odeur terrible. J'habite là et j'ai mal. J'ai la tête qui tourne et je tombe dans le bruit féroce du silence. Il ne reste plus au fond de ma tête que des milliers de peaux qui se serrent les dents. Chaque seconde, elles arrivent par centaines en se tordant la langue. Et puis il y a le silence. On ne les entend plus bouger. Elles attendent. Je n'ai pas peur. J'habite dans les peaux qui serrent les dents, parmi les oiseaux et les sapins morts. J'ai mal. Chaque seconde, c'est pour plus tard, je me dis. Je cligne beaucoup de l'œil. J'habite à toute vitesse vers le vide. Je gèle, assise sur un mot sans bouger. Chaque seconde, dans l'air de ta bouche, les monstres fleurissent et me déchirent. Je suis une allumée. Ça se soigne. On fera une fête. Au fond de ta bouche qui a pourri d'un coup. Les hommes sortis de l'air de ta bouche qui se dit que rien ne dure.
Ils ne restent pas, ils s'en vont gaiement, l'ennemi sur les talons, le bras tendu malgré les jurons. Hantés par l'air sorti de toi rond et pâle, ils fichent le camp, fil ininterrompu qui fout le feu dans l'épaisse nuit de ta bouche. Les âmes sortis de toi si tendres qui reprennent ta marche, les âmes de ta bouche qui marchent sur l'eau, les yeux hors de la tête, les âmes de ta bouche qui s'enfoncent dans les bruits morts et les gueules noires, les âmes sorties de toi qui se fâchent, tombent, culbutent depuis ta bouche, les âmes qui flottent fous, ardents, grognent et se dissipent, le sang dans l'homme de ta bouche au dehors qui emporte tout, la terre glissante au fond de l'homme dans l'air de ta bouche, malade par terre, le monde qui éclate sous les dents des hommes, la longue maladie ordinaire de la terre molle, du sang et de la cervelle, les hommes de ta bouche qui se font tuer debout, l'air sorti de toi dans la bouche de l'homme, l'air sorti de toi dans la bouche de l'homme, la grosse voix d'homme qui s'engraisse nu, bave sans arrêt très haut comme toutes les nuits. Ça n'est pas arrivé. L'air qu'on t'a arraché, ça ne peut pas se produire. La débandade, l'air sorti de toi qui sais-tu, ça n'est pas arrivé, ça ne peut pas se produire. L'air assommé que je suce mort entre les mains d'une vie paisible. Un peu de mes mots dans l'air de ta bouche. Un mot, une bulle noire dans l'air de ta bouche sombre et dure qui entre en moi. Un gros morceau d'air luisant qui rêve et me dévore. La trace humide de l'air en train de jouer, qui me parle sans me regarder. L'air, le courage, le matin, le rugissement, la voix, l'homme, le vent, les paupières, le désir, le bruit, l'hôpital, l'air planté dans mon dos, la tombe, ça n'est pas arrivé. Dans l'air sorti, dans l'homme sorti de toi, dans l'homme je me redresse et j'entre tout droit. Dans l'air je dis 2 ou 3 mots, je bouillonne, la voix muette et brûlée à l'os, exactement comme l'aventure dans ta bouche, l'aventure des hommes dans ta bouche, qui tentent tout pour bégayer refroidi, les hommes dans ta bouche qui battent des ailes, usés qui dansent et rajoutent de l'homme, sa sortiste à l'homme, tressaille mal vivant et serre jusqu'à ce que tout soit sec, les hommes dans ta bouche qui parlent pour moi, des boîtes, des poupées, des pigeons. Je n'en veux pas des hommes. Ils nous emportent, les hommes. Dans l'air de ta bouche, encore un peu resté. Dans l'air qui s'évanouit peu à peu. L'air qui devient filet. Prends de l'air dans l'immense pays. Prends de l'air. Prends la caravane d'hommes dans ma bouche déserte. Prends l'air impossible. Prends l'air de ma bouche impossible. Qui se cramponne, claque des dents, se couche. S'enfuyant, souillé, suspendu, calciné d'entre tes dents d'où je vois la rue, et s'en mêle aux larmes et la langue s'enfuyant, palpitant le sang au fond des putains de poings glisse, suis bas, saute, souffle à sans fond, s'enfuyant da gueule ouverte sifflante, s'enfuyant, s'essuyant, crachant, aussi en brusque dans ton crâne, les morceaux dispersés des suicides et des crimes dans ta bouche, entre mes dents saines, crevant les yeux dans ta bouche, d'où jaillissent mes jambes, qui grouillent, poussent, luttent, s'enfuyant, aussi en moi la fiction concrète, moi l'époque s'enfuyant, moi ta dissolution s'enfuyant, moi le million par les trous s'enfuyant, moi le million s'enfuyant, moi et toi s'enfuyant terrible dans un tas d'ordures, déjà rendus, civils engloutis et roublards, civils dupes amollis, hommes moyens affamés s'enfuyant, sciant, s'excitant l'unanimité, s'excitant le grand stationnaire s'enfuyant, sans rien comprendre, remontant le conduit de ton être et se jetant au hasard dans les solitudes ternes, s'enfuyant, s'échappant altéré le regard fixe, moi la violence du choc, moi le choc des foutus de nous moi la violence des foutus le moi de la violence, du choc les nous du foutu les mensonges des vendus la violence des foutus furieux, avec quel amour le choc des foutus extraordinaires contre les mensonges, moi le mensonge du ventre qui écume, moi le foutu au ventre sale, le foutu de nous vendus, le foutu de nous tuer aujourd'hui, le foutu de nous forcer qui bouge en dernier, moi le million foutu par tous les trous, tué aujourd'hui, victorieux, triomphal, moi le million, le fond de l'homme menaçant, moi le million foutu intolérable, moi le million des foutus, si pénible à la longue, qui continue à se relever. Si pénible, le million si pénible, la forêt du million qui pousse, le million qu'on donne pas cher, on donne pas cher du million des foutus de nous, surpris d'être encore debout, qu'on essaye de ramener violemment à terre. Moi, la violence des foutus debout, moi, la forêt des foutus devant la lune, moi, la violence des foutus debout, moi, la forêt des foutus devant la lune, moi, le choc des foutus contre la lune, la forêt des foutus endormis arrachés par millions, le poumon bloqué des foutus brûlants. L'air de ta bouche foutu, l'air qui m'a engendré.
Moi, la foutue incarta de béni qu'à m'isoler, l'air de ta bouche foutue qui agace, l'air qui m'a porté, l'explosion de ton crâne empoisonné. Combien de foutus pour foutus je me foutrais entre les dents pour te revoir, et de coups de poing dans ces morts qui me mangent le vivant. Moi, me jetant au hasard depuis ta bouche noire, moi, me jetant dans le foutu qui pense bien, toute ma vie foutue par les désirs abjects du foutu qui pense bien, l'incroyable densité du foutu en guerre contre les foutus vivants, toute ma vie foutue abrutie au-dessus de moi, couché au plus bas dans tes yeux ouverts, tout s'est éteint. Le noir s'est levé et j'ai dormi. J'ai rêvé de cet endroit principal dans ta bouche, cet endroit où ça se soulevait gras et bleu, cet endroit d'où ça se propage. J'y suis allé à travers tout. C'est toi qui connaissais seulement la chose. Je ne veux pas revenir de cet endroit dans ta gorge. Non, je ne peux plus revenir de cet endroit dans ta gorge. Non, je ne veux plus revenir de cet endroit dans ta gorge. Non, je ne reviendrai plus pour que vive cet endroit foutu, s'excitant le foutu. Cette rage claire qui s'enfuit et s'en va. S'enfuit et s'en va. S'enfuit et s'en va comme une longue pluie. Comme une bête qui boit. Comme une bête qui boit terrible s'en allant et s'enfuit. Et s'en va et s'enfuit. Et s'en va comme une longue pluie. Comme une bête qui boit, comme une bête qui boit et s'enfuit et s'en va. Mais je ne sais pas danser. Je n'ai pas appris. J'ai rien appris ici d'ailleurs. Ça me va bien, ne rien savoir. Mais j'aurais voulu savoir danser. C'est pas inutile de le savoir, de savoir ce qu'on veut. Moi, je veux rien. Je veux tout savoir. J'ai rêvé que je dansais. Il y avait un grand vide, une grande échappée dans le vide. Et on faisait le plein de soi dedans. Et on y allait. On se jetait. Je ne sais pas pourquoi je danse pas comme mes ancêtres. Ils savaient danser, tous en rond ou attablés. Me voilà pas sorti de l'auberge. Et on peut rien pour moi. La danse, il n'y a que ça de vrai. Le frôlement, les âmes se caressent. On fait pas une partie à deux. On est résolument deux dans l'adversité. Je ne serai plus jamais celui que j'aurais pu être et dire que j'ai failli me foutre dans un pétrin pareil. Mais je m'y suis foutu et d'une drôle de façon. Je me suis retrouvé collé à ça comme si je voulais poser pour l'éternité, alors qu'il me faut danser. Je sais cela et jamais trop tard pour l'apprendre. Je fais ce que je peux. Tout ce que je peux le dire m'abat plus que tout, me fout dans une rage folle. Nous sommes tous devenus fous, à en croire les journaux. Moi seul porte le chapeau, mais j'ai décidé d'en finir, de me consacrer au pas de deux. Il me reste à vasser plus loin, vers d'autres farces, comme un forcené dans son travail, comme paria de son propre état, paria de son moi, de ces mots qui sont comme des bâtons qu'on vous pousse au cul. Dansez, dansez dans le trou de soi, le vrai labeur, me voilà au plus bas, navré, redescendu à moi, me voilà danser à mon tour, on se frôle, on est en soi, à se frôler, matin et soir, il faut résister, ne pas trop paraître, il faut laisser paraître, on veut s'en passer, on veut passer à autre chose, mais rien n'y fait, il faut continuer, danser de plus belle, et se laisser aller, quoi qu'on fasse, on n'est pas soi, on est dansé, on se ravise, on bloque, on travaille, on s'apitoie, on est secoué, encore, et il faut continuer, sinon c'est la crève, la bonne vieille crève, contente de soigner, mourir, s'étaler comme une vieille bouse, ne plus savoir, ne plus danser non plus, car on danse mieux quand on danse pas, on danse mieux quand on ne sait pas, et on fait deux sans se préoccuper, mais tout me préoccupe, la charge est lourde, il faudrait lâcher prise et s'asseoir 5 minutes, il faudrait crever une bonne fois et ne pas se laisser aller et fondre dans sa vieille bouse, ne pas se préoccuper, et si on se laisse aller à tout entretenir, on est foutu et ça veut pas crever. Il faut tout laisser en plan pour qu'il puisse suivre les indications. Je suis trop mauvais. Même ça, je sais pas. Je veux dire cette phrase me fout dedans et ça renacle pas. Ça veut tout repenser, bon calé, ou ça lui dit, mais ça lui dit plus rien du tout. Il faut s'en aller. Le monde peut aller se faire une santé tout seul. Il peut bien aller danser. C'est plus nos oignons. On a d'autres chats à fouetter. Nous, il nous faut crever, et c'est ça le plus difficile. On est coriace, on ne veut pas s'en démettre, on n'a plus rien à faire ici. Dommage, c'était notre
temps dans notre trou. Le propre de son trou, c'est de danser, de continuer de plus belle. Mais j'ai rêvé qu'on était deux à fournir et qu'on se mettait, qu'on y allait de plus belle, sans faire de détails, pas de sentiments. Ça nous allait, on ne pense qu'à ça, à aller danser. Donc on y va, on est dans la merveille, on croit qu'on va coller et qu'ils vont tous s'y mettre, mais on est seul à la tâche et elle est rude. Car ce n'est pas de ça qu'on parle, on parle que de soi. Et le soi, il n'est pas là. Lui seul manque au monde. Et les absents, ça danse pas. On sort, la peau d'un mort. On est sorti d'en soi. De l'en soi sort un moi comme sortirait un mort. Avec la peau en trop, on sort les os d'en haut. On est porté par moi, c'est moi qui porte les os du mort en trop, qui sort de par le bas, le mort porté en soi qui sort de par le haut ou bien de par le bas. C'est toujours l'homme qui sort, il sort de par le trop, comme on sort de la mort, il sort de dans les mots pour les chérir encore et pour se voir enfin, le mort, enfin, se voir en moi, où on adore de recevoir de personne. Étant soi-même personne, étant l'homme de personne, étant troué en soi, avec les mots de personne, on adore de recevoir que de soi, l'homme de personne, l'homme de rien, du trou, de son cul, on adore de recevoir que de son cul, du trou de soi, celui qui vient de personne, c'est-à-dire de nulle part et de partout en dedans. On attend pour être. Pour le moment, on sait seulement qu'on n'est pas. C'est ça qu'on nous apprend. On apprend qu'on n'est jamais. On sait que ça n'existe pas. On le sait par lui. On finit par en savoir plus sur lui que sur nous. On en sait même plus que lui sur lui. Lui, il sait qu'il n'est pas vrai non plus. Qu'il n'est pas, c'est tout ce qu'on peut savoir. Mais ce n'est plus lui qui nous l'apprend. C'est lui qui va le savoir. Et c'est moi qui lui dis. C'est moi qui suis dedans. Et lui dit qu'il faut dire. Mais il n'est pas. C'est comme au cinéma. C'est pas comme au cinéma. Ils finissent par tomber. Ils se croisent, ils sont dans la réalité, ils sont pleins dans la réalité. Non, ils n'y croient pas, ils ne croient pas, ce n'est pas vrai, ce n'est pas plein, car il n'est pas dedans, il n'est pas lui, ce n'est pas la réalité pleine, celle-ci va éclater, et tout va se confondre, et lui va s'enrhumer, et il va s'écraser, et il va éclater, il se confond déjà, il est tout rouge, il éclate, il est dans son gros temps, avec les mouches autour. Enfin, il se lève, et les bras lui manquent, tout va tout droit, mais ce n'est pas son tas qui est là, avec les mouches autour. Il est un peu fou maintenant, il est minuit mal quart, et on en reste là, on s'additionne, on fait des compliments à la madame, on aime son téléviseur, on y croit, on n'est pas dedans aussi, mais oui, on y croit, on est dans la réalité, on se confond, on va éclater, on est tout rouge, on est fou. Non, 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 je ne suis pas fou. Je vais dans mes histoires, je croise des murs avec des histoires et je fais des rencontres avec le téléviseur et je n'ai pas de problème. Je suis dans la réalité, je touche 1 000 € et je me lave les mains et je me lave les mains avec un camp de toilette et j'écoute la radio et je me lève et je vais tout droit. Mais ce n'est pas la réalité. Il n'y croit pas, il s'énerve, il est en sueur, il a fait des progrès, on le croit guéri, mais il n'est pas lui. Il n'est pas dedans, il est en train de s'en aller, il va pondre un œuf, elle est dans sa tête la poule, il va l'attraper, elle fait n'importe quoi, il se rappelle, ce n'est pas vrai, il n'est pas dans lui-même, il a fait des efforts pour s'en aller. N'importe quoi, c'est du cinéma, il va se faire mettre, ce n'est pas lui, on l'a vu, on l'a reconnu, on lui court après, elle va s'envoler, il va se faire avoir, elle va éclater, il est dans la poussière, il est tout rouge, il suffoque, il est dans son gros tas, avec les mouches autour, il s'emmerde, il va s'en aller, le devoir est fini, ça y est, c'est pas lui, il se lève, il est sauvé, ce n'est pas lui, c'est un autre avec les mouches autour. Voilà. Non, non, non. On a fait des progrès aujourd'hui. Il fait nuit maintenant et c'est l'heure d'aller au lit. On dit oui, on se lève, on s'assied, on dit non, on s'en va, on éclate. On finit par devenir mort
on est devant sa tête, on dit qu'on est tombé, et que la télévision est morte, et qu'on est tous tués, et qu'on baigne dans son gros tas, et que c'est pas vrai, et que c'est pas normal, et on s'ennuie, on voudrait s'en aller, et on voudrait partir, mais on est caché, on ne bouge pas du canapé, on n'est pas fou, non, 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 on est gazé, et on est mort, mais ce n'est pas vrai, c'est un mensonge, on lui a menti, gâteau, on souffle, on s'éteint, on s'allume, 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 on s'éteint, on s'allume. Merci. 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 Merci.